Ahead of the upcoming TTAADC election, the Tipra Motha Party organized a joining program today at Ashram Para, Ward number 3, under the Halarjia Village Committee in the 11 Maharanipur constituency. A total of 20 voters from six families officially left their respective parties to join the Tipra Motha. Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Bubagra ki jai! Maharaja ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! The new members were formally inducted and welcomed by senior party leadership, including Gita Debbarma, General Secretary TWF, Mahendra Debbarma, 29 Krishnapur Block President, Budrai Debbarma, Chairman Haldia Village Committee. The local leadership expressed confidence that these new additions would significantly strengthen the party's grassroots base in the Maharanipur Teliamura belt. Basically, tini Holodia VC ward number 3, 3 number ward ni wngwi Asaram Para. O jaga soi family ni 20 voter Tipra Mothani family o haphaikha. O para belai kheno uanama singcha, belai hachal ma khlai chwng phaiwi o para o sokphaikha. Para habwi naimani o jaga mane unnoti ni kunu chinno minus 1% phano kwrwi hai se o jaga. Lama odek modek o chwng gari kabui ma phaikha, oro phaiwi twi bari phaina nango. O jaga income khlainani moto kuno source kwrwi. Borok bolongni mwkhitwng thaikitwng phalnai, phalwi chanai moto kuno source kwrwi. Twini kuno subebosta kwrwi. Current ni kuno subebosta kwrwi. O jaga dirgo din eto bosor Tripura no rule khlai thangnai sorkar rok. Borok no ang belai kheno uanakha, tamo khlaikha borok hai o para. Ang phaiwi kok swngkha norok bwswk bosor wngkha o jaga hwnkhe prai 70-75 bosor romwi o jagani jonogon o jaga tongo. Aswk bosor je aswk khe borok deprive wngwi tongmani, obo belai kheno uanama singcha. Through on camera o ang sana muchungo, borokno kisa care khaina nangthung. O jagani bororok na school tong, na bazar tong, na lama tong, othocho o jaga prai 75 to 80 family o jaga tongo hai se o jaga o. O tamo Asaram Para. Hingke chini Maharaja ni chaitokmung bai, Maharaja ni dagimung bai chwng tini oro sokpai laikha. Chwng borokni problems no bahai khe yak kagwi man, obo chwng chaitok lainai, upor moholo salainai. Hingke jototuk mansak chwng heart and soul try khainai borokni problem no overcome khlainani bagwi. Reporter by Biplab from Teliamura, Chini Khorang.